Сепіңіз. Утанма, кел. Аймашшыла. Бақыз не дайыр, гүзел. Кимлер, кейіпкерлер, біздің балачықларымыз. Шыны бір текліп оле бар. Көрдіңіз насыл Редванмен насыл ойнатыңыз? Ойнатылар. Көрдіңіз? Қаны сізде бір кере яқшы еті бір қайтарма ойнаңыз. Яқшы? Ойнамаға білесіз? Е? Қаны бүйіріңіз. Епіңіз, балылар. Бір кімсе қалмасын. Бір қайтарма сіздер үшін. Хаппа! Балылар қайтармасы. Айда! Опс! Машал айтыңыз, да, насыл? Тым-тым айтылар енді. Да, да, кім біле? На біле? Ай, машалла, машалла. Яблоқ ойны, машалла, машалла. Ойнайық мы яблоқ? Я тым-тым ойнайық мы. Кім біле? Яблоқ ойынды, айсе барыңыз бір тез. Яблоқ тапыңыз да, на оқыланларға яблоқ қазырлейіңіз. Бар, яблоқ қалас ойнайыңыз. Ана, тез, яулық тақыңыз, қызлар. Яулық аласы. Ұзаққа кеттеңіз, балалар. Тезіңіз. Хоп! Тез. Хоп, кетінді. Оқыланлар, келіңіз бұнда. Ойнап-ойнап, ерге қоя жалсын. Яқшым, Аритман келіп көтері жек оны. Қады? Ойна, қой! Қойымыз, қойымыз. Айна машалла! Хоп! Бабай, бабай, бабай. Ана машалла. Ана енді аузыман көтерді керек. Қалай?
Вахтов! Алышлар! Хорошо. Кел, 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 кел. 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 Ой. Айна Вахтова, а? Машалла, машалла. Ана енді еліңіз, еліңіз бір тұртым ойында ойнамыз ұлтыңызда. Ойнамыз тұртым алас. Бүйімдер, сізде чықып бір көрсетпеге мүмкін. Бүйімдер, бар ойнаған сөйлері? Машалла. Машалла, машалла! О, біздің келіншектеріміз. Чоқ-чоқ сау болыңыз.